Oke. Saya sendiri mulai main musik dari umur saya 4 tahun ya. Saya mulai dari main piano, lalu vokal, baru habis itu main gitar. Main gitar. Mas Yu. Kalau aku main musik sejak masih jadi cairan kayaknya. Enggak. Sejak masih kecil udah banyak dengerin musik and mungkin main serius mulai kelas 2 SD kali ya. Sejak 2 SD sampai sekarang serius di bidang musik. Kalau buat saya arti musik itu kayak pelarian ya. Tapi pelarian ke arah yang positif di mana saya bisa transform all my energy, energi sedih, marah ataupun seneng, semuanya itu bisa di musik dan akan jadi suatu produk yang bisa dinikmati nggak hanya saya tapi buat orang lain juga. Menurut saya. Lanjut. Aduh. Kalau saya arti musik apa ya? Arti musik kalau saya sih anugerah Tuhan sih menurut saya. Dan part of the beauty gitu ya. Dengan adanya program ini aku ngerasa ini ya, sebagai anak muda kita bisa melakukan hal yang positif, dari terhindar dari segala hal negatif dan bisa terwadai dengan baik oleh pemerintah dan oleh menurut saya di Surabaya ini banyak banget musisi muda yang keren, cuman mereka kadang kurang ada jembatannya untuk ke arah sana. Son of Surabaya itu adalah program dari pemerintah Kota Surabaya yang dimana adalah untuk wadah sebenarnya. Untuk wadah para teman-teman musisi yang punya karya, dibantu sama teman-teman dari pemerintah kota Surabaya untuk dibuatin program live session. Jadi teman-teman kalau misalkan mau pingin join, pingin main di Son of Surabaya, itu kirim aja email, nanti ada di bawah sini. Di bawah sini, emailnya di bawah sini. Itu kirim email profile band kalian, link dari YouTube kalian, band kalian dari pemerintah Kota Surabaya ini untuk mewadahi musisi luar biasa. Keren. Saya sendiri sih harapan saya untuk skena musik Surabaya biar lebih banyak program-program seperti Son of Surabaya dan Oke, lanjut. Dan juga semangat untuk para skena musik di Surabaya biar lebih membara. Kalau saya pribadi untuk skena musik Surabaya, stay guyup ya teman-teman. Kita orang Surabaya pasti bisa dan mendunia. Sukses selalu. Oke, yang terakhir ya jargonnya. Ayo, 1, 2, 3. Sound of, bareng dong. 1, 2, 3. Sound of Surabaya luar biasa. I'd go
let's go a little bit faster. Ooh, ooh.